Umur. Apalagi narekko engka keluargata. Biasa keluargata mattampungi. Biasanna iyaro keluargata narekko mattampungi, ladde tu nacinna. Melo nanre, jokkani sappareng. Gangkanna engkani runtu iya napojiewe keluargata, tappa wajala bawang iyaro agagae, de'na lino tunna. Nainappani ripanrengeng keluarga.